咁嚟到 exit and alkali 嘅最後一個部分啦，就係 volumetric analysis， 亦都係咧最重要一個部分。我哋見到兩粒星星，基本上咧每一年都考咁滯㗎啦。咁就 volumetric analysis 係一個 experiment 啦。咁佢個目的咧就係要揾出一個 unknown sample 裏邊嘅 amount of substance 究竟有幾多。咁佢可以揾出佢嘅重量啦，又或者揾出佢嘅 concentration 係幾多嘅。咁佢牽涉到兩個過程嘅，第一個過程咧就係叫做 preparing of standard solution 啦，咁第二個過程就叫 titration。咁何謂 standard solution 咧 ？standard solution 嘅 definition 咧，2018年嘅 DSE 都考過嘅，就係一個 solution with known concentration 啦。咁呢個咧大家一定要識啦。咁我哋點樣 prepare 一個 standard solution 咧？咁呢個咧都係經常考嘅一啲題目嚟嘅。咁但係講點樣 prepare 個 standard solution 之前咧？咁我哋咧就講咗用啲乜嘢 common 嘅 apparatus， 我哋會用響呢一個 volumetric analysis， 包括點樣 prepare 嘅 standard solution 或者 titration。咁第一個咧就叫 volumetric fast 啦，個樣就係咁樣噶啦，咁大家應該知噶啦。第二個咧 conical fast， 咁第三個咧就 pipette 啦 ，pipette 就係呢一個啦。第四個就係 burette 啦 ，burette 就係咁樣嘅。咁pipette 同 burette 就最主要咧就係我嚟 measure 一個 accurate 嘅 volume of solution use 究竟係幾多。咁pipette 咧就係一個 fixed volume 嘅。咁通常嚟講我哋用25 cm cube 啦，常用嘅或者10 cm cube 都會有用嘅。咁burette 咧就50 cm cube 嘅。咁呢個咧就係 measure 一個 variable 嘅volume of solution use accuracy 啊。咁就係呢啲咁嘅 apparatus 個名，大家都要識啦。咁同埋咧點樣去處理嗰個 apparatus 咧，大家都要識嘅就係點樣洗佢啦。咁就如果兩個 fast 嘅話咧，就咁用 distilled water 洗就可以啦。咁大家寫嘅時候咧，記住一定要寫 distilled water， 唔可以就咁寫 water。又或者你可以用 deionized water 咯。咁總之就唔可以就咁寫 water。如果你就咁寫 water 咧，佢就一定扣分嘅。咁就兩個 fast 咧就咁用水 distilled water 洗就可以啦。咁而兩個長嘅 apparatus 咧 burette 同 pipette 咧，咁我哋咧除咗用水 distilled water 洗完之後咧，我哋仲要 rinse by the solution 嘅。個意思即係話，譬如我用個 pipette 裝 sodium hydroxide solution 嘅，咁你洗完個 pipette 之後咧，你就要再用 sodium hydroxide solution 去 rinse 嗰個 pipette。咁個原因咧就係因為如果 pipette 同 burette 裏邊有水嘅話咧，當你抽咗啲 solution 落去嘅話咧，其實就會有個 dilution， 咁個 concentration 就唔準噶啦。咁所以咧，大家呢個咧都要注意點樣去洗嗰啲 apparatus 咧，咁大家都要識嘅。好啦，學識咗用啲乜嘢 apparatus 之後咧，我哋就可以咧講下點樣去 prepare 一個 standard solution 啦。咁呢一個咧都係常考嘅。響會考年代啦，又或者 DSE 嘅年代，其實都有考過噶啦。譬如會考年代嘅04年考過啦，09年考過啦 ，DSE 嘅14年考過，19年考過，21年考過。咁你見到隔幾年咧，佢就會考一次噶啦。咁所以咧呢一個步驟咧，大家都係要識嘅，就係點樣 prepare 個 standard solution。咁咧基本上咧有兩個方法嘅。第一個方法咧就係用一個 pure solid 去 prepare， 另一個咧就係用 dilution of 一個 solution 去做。兩個方法都有考啦，咁但係咧從一個 solid 去 prepare 個 standard solution 咧就比較多考啲嘅，常用都係用呢個做法嘅。咁個做法係點做咧？譬如舉個例子啦，我哋而家要做一個 sodium carbonate 嘅 standard solution， 咁我可以點樣做咧？咁首先當然第一樣嘢你就要知道你要做個 concentration 同個 volume of sodium carbonate solution 究竟係幾多先啦。咁你就可以計一計咧，如果 say for example 我要250 cm cube 1.0 molar 嘅 sodium carbonate， 咁你咪可以計到究竟有幾多 mol 嘅 sodium carbonate 咯。你就係將1乘以250 over 1000。咁呢個咧就係個 number of mole of sodium carbonate 啦，再乘翻 sodium carbonate 嘅 molar mass， 你咪可以揾到咧你需要幾多 gram 嘅 sodium carbonate 咯。好啦，然之後咧你就稱個 exact amount of solid。好啦，咁然之後咧你就將呢一個 solid 咧就溶咗落去大概100個 cm cube 啦，或者150個 cm cube 啦 ，around 咁上下都 OK 噶啦嘅 distilled water 裏邊先，咁喺個 beaker 裏邊做喎。咁咧就唔好咧直接咧就加落去個 volumetric fast 啦，因為個 volumetric fast 咧就唔係好容易俾你可以 dissolve 到啲 solid 嘅，咁所以就唔得。咁然之後咧就揾個 glass wall 去搞，就 make sure 咧所有嘅 sodium carbonate 都溶晒之後咧，就將個 solution 咧就 transfer 去到一個250 cm cube 嘅 volumetric fast。咁你 transfer 咗之後咧，你個 beaker 仲有啲 solution 剩噶嘛，咁裏邊仲有啲 sodium carbonate 嘅喎，咁所以咧你就要將個 beaker 咧去 rinse with distilled water 啦。咁然之後 rinse 咗之後咧，就要將嗰啲
washing， 我哋叫做洗完嗰啲水咧就叫 washing 啦，就將嗰啲 washing 咧就 transfer 晒去嗰個250 cm³嘅 volumetric flask。咁你洗幾次啦？咁就 make sure 咧所有喺 beaker 裏邊嘅 sodium carbonate 咧都去晒嗰個volumetric flask。咁然之後就加啲 still water 對對 mark 啦，或者你叫 graduation mark 都可以啦。如果你唔識串 graduation， 咁你就咁寫個 mark 都 OK 噶。咁就加啲 still water 加到個 mark of the volumetric flask， 然之後就 shake 個 volumetric flask thoroughly。或者唔好用 shake 啦，用 mix 啊 the solution 咁就 OK 啦 ，mix the solution thoroughly。咁呢個咧就係嗰個步驟啦。咁大家呢個真係要背一背佢啊。咁啊經常考嘅，因為21年考完之後咧，隔咗幾年冇考過咯。咁我淨係講咗啦，隔幾年就會考一次噶啦嘛。咁如果26年嘅話，咁隔咗5年都差唔多係時候考一考噶啦。好啦，咁第二個方法就係做 dilution 啦。咁呢個我就唔詳細講啦。咁啊唔係好多考嘅啫 ，DSE 冇考過嘅，基本上就會考年代00年同07年都考過。咁但係 DSE 就冇考過嘅。咁啊通常都係用 pipette 噶啦，即係簡單啲講，譬如我哋而家要做個 tenfold dilution 嘅，即係大到10倍嘅話，咁我咪可以點做啊？用個 25.0 cm³嘅 pipette， 然之後咧就抽落去個 volumetric flask 250 cm³， 咁你25 cm³開到250 cm³， 你咪做咗10倍嘅 dilution 咯。咁個做法都一樣噶啦，你擺咗落去，即係 transfer 咗25 cm³嘅 solution 落去 volumetric flask 之後咧，你咪加啲 still water 去到 graduation mark， 然之後咧就 mix the solution thoroughly 咯。咁所以咧其實冇乜嘢寫，反而咧個 solid 去 prepare standard solution 咧就比較重要一啲啦。好啦，咁係咪所有嘅 solid 都可以我哋 prepare 個 standard solution directly by dissolving 一個 known mass 嘅 solid 咧？咁其實就唔係嘅，因為咧都有考過嘅 DSE 嚇，咁就係sodium hydroxide 就唔得嘅。咁點解咧？原因 sodium hydroxide 咧佢本身係 hygroscopic 嘅，佢吸水嘅。咁空氣中間嘅水分吸咗之後咧，個重量係唔同咗嘅。咁所以咧，你稱1 gram 嘅 sodium hydroxide 嘅 solid 咧，其實佢裏邊可能冇1 gram 嘅，因為有一部分係水嚟嘅。同埋佢會同空氣中間嘅 carbon dioxide react 啦，因為 carbon dioxide acid gas 啊，咁佢同 sodium hydroxide 都有 reaction 嘅。咁呢個咧都會影響到咧 sodium hydroxide 嘅 mass 究竟係幾多啊？咁所以咧，如果你要做一個 standard solution by dissolving 一個 solid 嘅話咧，咁你個 solid 一定要 pure 啦，一定唔可以吸水㗎啦，唔可以 hygroscopic 㗎啦。而佢哋嘅 formula mass 你都一定要清楚知道先可以做得到嘅。咁啊呢個咧大家都可以注意啦。好啦，咁除咗學識點樣 prepare 個 standard solution 之外咧，咁點樣去 conduct 個 titration 大家都要識啦。咁呢一度咧就係嗰個做法啦。咁尤其是咧我哋點樣 prepare 一個 Biuret for titration 咧，咁大家都要知嘅。咁呢個咧喺會考年代又係考過嘅，咁但係喺 DSE 就好似冇乜點樣考過呢一啲嘢啦。咁會唔會考呢？咁當然啦，都係 syllabus 裏邊要識嘅嘢嚟噶嘛，咁都有機會考嘅。咁就個做法就係點呢？我就將25 cm³啦，咁咪未必一定25 cm³嘅，有陣時用10 cm³都得嘅，冇問題嘅。就 transfer 咗啲 acid 或者 alkali 落一個 conical flask，就用 pipette。咁然之後咧就rinse the Biuret with distilled water， 然之後就 with the acid 或者 alkali 啦。嗱，舉個例子，譬如我哋而家咧要揾出一個 commercial 嘅 vinegar， 即係你喺超級市場買到嘅 vinegar 啲醋啦，佢裏邊嘅 ethanol oxide 嘅 concentration 係幾多？咁我可以點樣做呢？咁我可以咧首先將個 vinegar dilute咗先啦，因為個 vinegar 個 concentration 都幾高啊。咁可能咧我抽25 cm³嘅vinegar 就去到250 cm³嘅 volumetric flask， 然之後加水加到250 cm³， 咁我咪做咗10倍嘅 dilution 啦。然之後再抽25 cm³嘅 dilute 嘅 vinegar 咧落個 conical flask 裏邊。好啦，咁然之後咧就 prepare 個 Biuret 咯。咁 Biuret 用乜嘢咧？我就用 sodium hydroxide 啦 ，standard solution。咁你話唔係，正話你明明講 sodium hydroxide 唔可以做 standard solution 咩？唔係，我講緊咧 sodium hydroxide 嘅 solution 咧 ，standard solution 咧唔可以直接由 sodium hydroxide 嘅 solid 去 prepare 啫。咁即係點啊？咁即係你 prepare 咗個 sodium hydroxide 嘅 solution 之後咧，你係要做到個步驟嘅，就係你要揾一個 acid 去 titrate with 佢先，去 standardize 佢先。個意思即係話你要揾出嗰個 solution of sodium hydroxide 嘅 exact concentration 係幾多先，你先至可以咧將個 sodium hydroxide solution 咧 as 一個 standard solution。咁通常嚟講咧，我哋會用一個我哋所謂嘅 oxalic acid 啦，又或者叫做 ethane diol acid 啦 ，ethane diol acid
去做一個 exit 去 standardize 個 sodium hydroxide 嘅。不過呢個咧太深啦，我唔詳細講啦。好啦，咁當我真係知道呢個 sodium hydroxide 嘅 solution 嘅 concentration 係幾多啦，咁然之後我就會點咧？我洗完個 burette 之後咧，我就再用個 sodium hydroxide solution 嚟 rinse 佢。rinse 完之後咧，佢有個 burette tip 嘅，咁大家知道 burette 咧其實係個 stop coat 噶嘛。即係有個水喉咁噶嘛，咁呢度咧個 burette tip 咧其實咧本身就即係載滿咗空氣嘅，咁但係呢度咧有空氣嘅話就唔得嘅，因為會影響個 volume of solution。咁所以咧你就要 make sure 咧呢一個 burette tip 咧係唔會有 air trap。咁可以點做咧？你就開咗個 stop coat run for a while， 將啲 solution 咧 run 落去，就 fill up 咗呢一個 burette tip with 你個 sodium hydroxide solution。嗱咁樣先會準確嘅。好啦，咁然之後咧就再加 indicator 落去啦。咁你加咩 indicator 咧？咁我哋常用嘅就有 methyl orange 或者 phenolphthalein 啦。咁陣間我會再講用邊一隻 indicator 嘅。咁譬如好似呢一度咁啊，我話喺個 weak acid 同埋 strong alkali 嘅，我就會用呢一個 phenolphthalein 咧做一個 indicator 啊。好啦，加2滴落去啊，好啦，唔好加太多咯。咁你加2滴落去之後咧，因為佢 acidic 啊嘛，佢咪 colourless咯。好啦，咁然之後咧就再加你個 solution sodium hydroxide solution from the burette， 就 titrate with 嗰個 ethanol exit。咁你 titrate 之前咧，你就 mark 低個 initial reading 啦 burette reading 啦，然之後 titrate 完之後咧，去到 end point 啦 end point 嘅意思即係話佢要即係已經轉咗色啦 indicator 變咗做粉紅色啦，咁你個 titration 就停啦。咁然之後你就 mark 低個 final burette reading， 咁你兩個相減，你咪揾到用咗幾多 sodium hydroxide 嘅 standard solution 去 titrate with ethanol exit 啦。好啦，咁你揾到咧佢嗰個volume 啦，咁你又知道佢 molarity 啦，咁 M 乘 V 咪等於 number of mole 咯，咁你咪知道究竟用咗幾多 mole 嘅 sodium hydroxide 可以 neutralize 咗喺呢個 diluted vinegar 裏邊嘅 ethanol exit 啦。咁因為個 mole ratio 係1:1噶嘛，咁你咪可以揾到喺呢25 cm cube 嘅 dilute exit 裏邊究竟有幾多 mole 嘅 ethanol exit 啦。好啦，咁因為佢大咗10倍嘛，咁你咪乘翻10，你咪知道究竟佢原本冇大咗之前咧，究竟嘅 number mole 係幾多咯？咁然之後咧，再除翻佢用咗25 cm cube 嘅 vinegar 嘛，除翻個 vinegar 嘅 volume， 你咪揾到喺個 vinegar 裏邊 ethanol exit 嘅 concentration 究竟係幾多咯？咁基本上咧，成個古仔就係咁樣嚇，咁啊後邊嗰啲都係咁上緊㗎啦嚇，咁我哋一陣間再講落去有啲咩 example 啦。好啦，今次講咗咧，我哋要用一個 indicator 去 detect 個 endpoint 噶嘛，咁呢個最常用噶啦。咁當然2025年咧就考咗一題咧，就唔可以用 indicator 嘅原因就係因為佢titrate嗰個咧係紅酒嘅顏色好深色，你用 indicator 咧你就 mask 咗你嗰個 indicator 轉色噶啦。咁除咗用 indicator 之外咧，我哋都可以用 temperature change 啊。個 maximum temperature rise 就係個 endpoint 啦，又或者我哋可以用個 electrical conductivity 啦，咁個 minimum 嘅 electrical conductivity 嗰一點咧就係嗰個 endpoint 啦，又或者我哋可以咧用一個 pH value 啦，咁我哋咧去量度佢個 pH value， 然之後咧揾一個sudden change 個 pH 突然間會改變得好急嘅，咁嗰一點咧就係嗰個 endpoint 啦。咁我哋除咗用 indicator 之外咧，我哋亦都可以用啲其他方法咧去 detect 個 endpoint 或者 equivalence point 嘅。好啦，咁但係最常用都係 indicator 啦。咁我哋咧正話講咗常用嘅 indicator 有2隻啦，一個 methyl orange 啦，一個就係 phenolphthalein 啦。咁我哋揀乜嘢 indicator 去做咧？咁就視乎究竟你個 titration 係乜嘢 acid 乜嘢 alkali 啦。咁如果 strong acid strong alkali 嘅話咧，基本上咧2隻 indicator 都可以嘅。咁但係如果 strong acid weak alkali 嘅話咧，咁因為咧喺個 endpoint 嘅時候咧，嗰個 solution 嘅 pH 咧係會 acidic 嘅。咁你點樣記咧？好簡單嘅啫，邊個 strong 就係邊一個噶啦。咁所以咧，如果佢係 strong acid weak alkali 嘅話咧，佢 endpoint 嘅時候個 solution 咧就會係 acidic 嘅。咁 acidic 嘅話咧，我哋就用 methyl orange， 因為 methyl orange 咧係大概4至6個 pH 轉色嘅。咁因為個 solution 係 acidic 啊，咁所以我哋咧就要揀翻一個喺 acidic region 轉色嘅 indicator 去 detect 個 endpoint 啦。咁調翻轉頭，如果 strong alkali weak acid 嘅話咧，咁個 endpoint 嗰個 solution 個 pH 係咪會高過7咯？係 alkali 嘅咯。咁我哋就會用 phenolphthalein 咧去做一個 indicator 啦，因為 phenolphthalein 咧佢係大概8至10轉色嘅，佢一個 alkali medium 咧轉色，咁所以咧我哋就要揾phenolphthalein咧去做一個咁嘅 endpoint 先至係準確嘅。咁大家呢個咧都要識嘅。又或者如果係牽涉到 sodium carbonate 嘅 titration 嘅話咧，咁因為咧個 reaction 產生咧 carbon dioxide 噶嘛，而 carbon dioxide 溶咗水係 acidic 噶嘛，咁所以咧如果嗰個 reaction 係牽涉到 acid 加 carbonate 嘅話咧，其實喺 endpoint 嘅時候咧嗰個solution 咧佢都係 acidic 嘅，咁所以咧我哋都係要用 methyl orange 去做啦。咁除此之外咧，大家仲要識得咧去 predict 咧嗰個 endpoint 嘅 colour change，咁呢個咧都係常問嘅。咁
係超常問喎，基本上12、13、17、18、21、22、25年都考過嘅，咁所以咧呢個咧就大家都一定要識啦。咁我點樣諗嗰個 endpoint 嗰陣時個 colour change 係點咧？咁就最主要咧就睇嗰個 conical flask 裏邊嘅 solution 裝住啲乜嘢啦。咁如果嗰個 solution 係 acid 嚟嘅話，咁啊 titration 咧就個 burette 個 titration 咧就個 sodium hydroxide alkali 嘅話咧。咁你個 indicator 係加落個 conical flask 裏邊嘅 solution 啊嘛，咁即係由 acid 轉 alkali 啦。咁所以咧，如果你係用 methyl orange 嘅話咧，佢個顏色改變咧，如果佢係 methyl orange 嘅話 ，acid 咧佢係紅色嘅，去到 endpoint 咧佢係橙色嘅。咁又唔係，去到 alkali 啊嘛，咁佢咪變黃色咯。嗱，如果你加到變黃色咧，就太多啦 ，overshoot 咗噶啦，咁變咗咧就唔準確。咁所以咧，記住係紅色轉橙色，黃色咧係唔接受嘅。咁大家呢個記得啦。咁如果我哋用 phenolphthalein 去做 indicator 嘅話咧，咁因為原本係 acidic 啊嘛，咁所以咧就 colourless 咯，然之後咧去到 endpoint 咧就變咗做 pink 啦，就 colourless to pink。咁如果調翻轉頭咧，個 conical flask 裝住嗰個係 alkali 嘅，咁你用 methyl orange 嘅話咧，咁佢本身咪黃色咯 ，before the endpoint，但係咧去到 endpoint 嘅時候咧，佢就會轉咗做橙色啦。咁所以咧你見到咧 methyl orange 如果做 indicator 嘅話咧，佢個 endpoint 嘅顏色 at the end 咧一定係橙色嘅。不過問題係紅轉橙啦，定係黃轉橙咯。咁大家呢個咧就要諗清楚啦。咁調翻轉頭，如果用 phenolphthalein 做 indicator 嘅話咧，咁佢本嚟 alkali 啊嘛，咁佢咪會由一個 pink colour 變做 colourless 咯。咁大多數嘅情況咧，用 phenolphthalein 咧，就我哋咧就會都係用 colourless to pink 會比較好啲。原因就係因為咧，由冇色變有色咧，係容易睇過由有色變冇色嘅。咁所以咧，好多時咧都會係咁嗱，但係好多時就唔係一定㗎。而且咧，如果俾我得揀嘅話咧，我會選擇用 phenolphthalein 去做 indicator，就 rather than methyl orange。除非你用 phenolphthalein 咧係唔準確。點解咧？原因就係因為咧，紅橙橙黃黃咧，其實有陣時咧比較難睇啲。但係如果用 phenolphthalein 嘅話咧，佢有個好處就係有色冇色，咁就比較容易 detect 啲啦。好啦，咁titration 有啲咩作用咧？有啲咩用途咧？咁我呢度咧就 list out 晒咧，即係喺 DSE 裏邊咧出過嘅一啲 example 啦。譬如07年嘅考過呢一個啦，10年考過呢個啦，13年、14年、17年、21年咧就考過呢啲 example 啦。咁呢個咧就係我哋揾個 concentration of solution 嗱，呢個咧就係最簡單嘅。咁如果真係如果真係出呢一個咧，你真係哇開心啦，因為呢個係簡單嘅比較。咁個做法係點咧？就好似我正話咁樣講咯，即係揾一個commercial嘅一個vinegar 去揾出究竟個 ethanol oxide 嘅 concentration 係幾多？咁個做法就正話都講過係點樣啦。咁譬如另外一啲例子咧，譬如好似呢一個啦，21年咁樣嚇，你要揾出個 sodium carbonate 嗰個成分有幾多嘅？咁你揾個 hydrochloric acid titrate with 佢咯。咁呢個咧就要小心啲，因為點解咧？因為 sodium carbonate 同埋 hydrochloric acid 嗰個 mole ratio 係2:1嘅。咁如果你呢個 hydrochloric acid 係個 standard solution 嘅話咧，咁你就要將個 number of mole sodium 嘅 hydrochloric acid 咧就除2先揾到 sodium carbonate 嘅重量。咁呢個咧順帶一提啦。咁如果係呢啲題目嘅話咧，即係揾一個 concentration of solution 嘅話咧，咁其實你如果真係諗唔明嘅話咧，其實你唔使諗咁多住嘅。你第一步你揾咗邊個 standard solution 先，即係邊一個 solution 係 with low concentration 嘅。咁然之後你揾咗個 standard solution 嘅 number mole 先。咁因為咧90%嘅機會咧都係揾咗個 standard solution 嘅 number mole 先嘅。咁你 at least 你都執咗一分先啦，係嘛？咁你揾到個 standard solution 嘅 number mole 之後咧，你 base on 翻個 balance equation，你咪可以揾到個 mole ratio，你就可以揾到另外一個 unknown substance。佢嘅 number mole 係幾多？咁你揾到個 number mole，再除翻個 volume，咁你咪可以揾到佢個 concentration 咯。不過你小心呢，有陣時好似我正話講個 vinegar 係做咗個 dilution 嘅，做咗個 tenfold dilution 嘅。咁你計數嘅時候咧，就記得要乘翻10啦。咁呢啲咧都係要知道嘅。好，第二個玩法咧就係揾一個water of crystallization of 一個 crystal 裏邊究竟係幾多？咁呢個咧就響會考年01年考過啦 ，DSE 咧18年考過，咁大家咧就可以參考翻咧嗰一年嗰個 marking scheme 點樣計。咁就亦都揾個 basicity of acid 啦。咁啊04年同埋23年咧都考過。咁呢個咧就我都講多少少啦。咁點樣揾一個 basicity of acid 咧？其實就好簡單嘅啫。嗱，如果咧係一個 monobasic 嘅acid 咧，咁嗰個 acid 同 alkali 嘅 mole ratio 就會係1:1嘅。咁如果大 basic 嘅話咧，就會係2:1嘅。咁 tri-basic acid 嘅話咧，咁就係3:1嘅。咁所以咧，你咪睇到咧，其實如果我要揾出一個 acid 嘅 basicity 嘅話咧，你只要揾到咧嗰個 alkali 嘅 number of mole，揾到 acid 嘅 number of mole，然之後揾佢哋嘅 mole ratio 咧，
即係呢一個咧，咁其實就個 basicity of 嗰個 exit 噶啦。咁所以咧，你將個 number of mole of alkali 啦，number of mole of alkali 啦，去除以個 number of mole of exit 啦，其實你就揾到個 basicity 噶啦。咁呢個咧，大家就要記一記佢啦。好啦，第四個咧就都好常考嘅，你見到都考咗好多次啊。而呢個咧，我覺得咧都會比較難考啲，即係難計啲嘅啲數。譬如06年考過呢個啦，09年考過呢個啦，12年考過呢一個啦，16年考過呢一個啦，20年考過呢個啦，22年考過呢一個啦。咁呢個咧，因為有陣時咧，佢會牽涉到一個所謂我哋嘅 back titration。咁就會好似比較難少少嘅。咁何謂 back titration 咧？嗱，簡單啲講咧 titration 可以有兩種啦。第一種就叫 direct titration 啦，就好似我呢一個咁啦。我揾個 standard solution 去揾出一個 unknown sample 嘅 concentration 或者 amount 係幾多，咁呢個咪叫 direct titration 咯。個 titration 嘅 reaction 就正係揾緊我想揾嗰樣嘢嘅。咁但係咧有陣時 back titration 咧就唔係嘅，即係點咧？譬如舉個例子，好似呢個20年考過啦，就揾 eggshell 裏邊嘅 calcium carbonate 究竟嗰個 percentage by mass 究竟係幾多？咁我哋點樣做咧？咁佢就將一個 low mass 嘅 eggshell， 然之後咧就將佢咧加落去一個 excess 嘅 hydrochloric acid，excess 㗎。咁咧就將所有嘅 calcium carbonate 咧就同 hydrochloric acid react， 就變咗做 calcium chloride 啦、carbon dioxide 同埋水啦。好啦，咁呢度咧因為 excess 㗎嘛，即係 more than enough 㗎嘛，你 react 晒啲 calcium carbonate 之後咧仲有剩㗎嘛，然之後咧你就再用一個 standard 嘅 sodium hydroxide 去 titrate with 嗰個 excess 嘅 hydrochloric acid。嗱，咁所以咧，你嘅 titration 咪 sodium hydroxide titrate with hydrochloric acid 啦。咁但係你個問題係要揾緊 calcium carbonate 嘅 amount 啫嘛。咁所以咧，你呢一個 unknown substance 佢唔係一個 titration 裏邊嘅喎。咁呢個咪就係一個 back titration 咯，好明顯地就唔係一個direct titration 咯。direct titration 咧，我就直接揾個 standard 嘅 hydrochloric acid 去 titrate with calcium carbonate， 而揾到有幾多 hydrochloric acid react 咗。去揾究竟有幾多 calcium carbonate 嘅話咧，咁呢個就係個 direct titration 啦。但係如果個 titration 咧，你見到係 sodium hydroxide 加落去係同個 hydrochloric acid react 嘅話咧，咁呢一個咧就唔係直接揾緊 calcium carbonate 嘅 amount啫嘛，咁就係一個 back titration 啦。咁點解要 back titration 咧？咁大家都可以知道下嘅。咁原因就係因為 calcium carbonate 咧，因為佢 solid 嚟嘅，同埋喺 eggshell 裏邊咧，其實佢未必會 react 得咁快。咁所以咧，我哋要 titration 嘅話咧，其實個 reaction 一定要夠快嘅。如果唔係，你諗下，滴一滴落去，要等成分鐘佢先 react 完嘅。咁你點搞啊？你滴一滴就等一分鐘，滴一滴就等一分鐘啦。咁變咗未冇 impossible 嘅喎。咁所以咧，你 titration 個 reaction 咧一定要夠快。咁但係如果佢係喺個 eggshell 裏邊嘅 calcium carbonate 咧，其實佢未必係 instantaneously 可以同呢個 hydrochloric acid react 嘅。咁我哋點做咧？我哋就加 excess 嘅 hydrochloric acid 落去，俾足夠時間，譬如 react 15分鐘，仲要加埋熱添，要 make sure 喺雞蛋殼裏邊所有嘅 calcium carbonate 都同 hydrochloric acid react 晒啦。咁然之後我再用 titration 去 back titrate 翻，剩翻幾多 hydrochloric acid。咁所以我哋咪要用 back titration 咯，就唔可以用一個 direct titration， 用個 hydrochloric acid 直接去揾究竟 calcium carbonate 有幾多咯。咁所以呢個咧大家都要知道啦。好啦，咁如果真係 back titration 嘅話咧，你記住一定係咁做噶啦，就係 total 減 excess。嗱，我哋喺 titration 裏邊咧，正話講咗用 sodium hydroxide 去 titrate with excess 嘅 hydrochloric acid 啊嘛，我咪可以揾到有幾多。呢個人 titration data 裏邊揾到㗎，有幾多 excess 嘅 hydrochloric acid 咯。好啦 ，total 加咗幾多 hydrochloric acid，我哋又知兩個相減咗之後，我咪知道用咗幾多 hydrochloric acid 同個 calcium carbonate react 啦。好啦，咁個 mole ratio 係2:1㗎嘛，咁我揾到呢個 number mole 除咗2，我咪揾到究竟有幾多 mole 嘅 calcium carbonate 喺 eggshell 裏邊咯。咁然之後乘翻佢嘅 molar mass，你咪揾到 eggshell 裏邊有幾多 gram 嘅 calcium carbonate 咯。再除翻我哋用咗幾多 gram 嘅 eggshell，乘翻100%，你咪可以揾到 eggshell 裏邊究竟 calcium carbonate 嘅 percentage by mass 係幾多咯。咁呢個咧就係個 back titration 嘅玩法啦。記住第一步，你一定要知道佢係 direct titration 啦，定係 back titration。如果係 back titration 嘅話，佢一定係玩呢一招噶啦，就係 total 減 in excess。我哋個 titration 咧係揾緊 in excess 嘅 reactant 究竟剩翻幾多冇 react 到嘅。咁然之後咧可以咧就揾到你想要揾嘅嘢啦。咁大家關於 back titration 就係咁啦。嗱，2012年呢條咧就超級難嘅，我自己覺得啦嚇，即係我覺得應該呢一個咧係 DSE 嘅天花板嚟嘅。咁所以咧大家可以咧即係試下做下2012年
即係睇下識唔識做。如果你2012年都搞得掂嘅話呢，我都幾有信心，大家喺 DSE 裏邊所有嘅題出呢應該都可以計得到嘅。好啦，咁呢一個呢就係關於成課 Acid and Alkali 嘅，好快咁樣同大家做咗個 revision 啦。咁希望呢條片幫到大家啦。咁如果大家覺得有需要嘅，想學得深入啲嘅話呢，咁大家可以去翻 camcamday.com 啦，就報讀我嘅網上課程啦。